Malɛ kɛ thiaŋ ɛ ɣän gatdun ni Biɛl Jɔt Dubi nɔŋ thuk läri kä man wä diaal ti bi nan te kä ka̱a̱c rɔ kɛ cäŋ kä 1 kä pay in 5diɛn. Ruɔ̱n 2025. Biaŋä päl likä kɛ ɣöö jɛn cä gua̱a̱th inan la lat kɛ niɔ̱th ni kɔn. Jɛn cä jɛ bäl likä gua̱a̱th cäŋ da̱r inan kiɛ gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ inan kä kɔn kä Africa wanɛ. Jɛn biaŋä päl likä jɛn cɛ tekɛ technical problem mi ci tuɔɔk rɛy mi studio kä mi nan dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n in ta̱a̱ thi̱n wanɛ mɛ kɛ ɣöö dee niɔ̱th kun. Jɛn dee kä kam yɛ kɛ gua̱a̱th inan dɔ̱ŋ la bek kɛ raar kɛ gua̱a̱th cäŋ da̱r kä East Africa kiɛ kä North Africa local time. Ci kuäär Salva Kiir Mayardit kumɛ mi nan in dɔ̱ŋ te kä Jubɛ cɛ jɛ rialikä tɛk kɛ gua̱a̱th ti cɛ rialikä thi̱n thiaŋ kɛ thaa 8 ëëdan kä East Africa. Jɛn cɛ jɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ jɛn cɛ kuäär ɛnan in dɔ̱ŋ la advisor ni Thoi Cany Riat jɛn cɛ jɛ woc kɛ security advisor ɛnan in dɔ̱ŋ la te thi̱n. Jɛn cɛ gua̱a̱dɛ jɛn cɛ jɛ moc kɛ ram mi dɔ̱ŋ cɔal kɛ wut mi la cɔal i̱ Madut. Gat mi la cɔal i̱ Maduɔt Dut. Jɛn cɛ jɛ kuany ɛ jɛ ram ɛnan in dɔ̱ŋ cɛ woc ni Thoi Cany Riat kä security advisor. Jɛ ram ɛnan in dɔ̱ŋ cɛ naŋ ala ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi wä lät gua̱a̱th wut mi nan la cɔal i̱ Thoi Riat. Jɛn cɛ ram mi dɔ̱diɛn bä jɛn cɛ jɛ nyɔk kɛ kueny ala ɣöö nɛnɛ. Jɛn cɛ gatdan kiɛ kuäär ni General Thoi Cany Riat jɛn cɛ jɛ kuany ala Director General kɛ External Security inan in te kä Juba, South Sudan. Jɛn cɛ gua̱a̱dɛ jɛn cɛ ram ɛnan in dɔ̱ŋ te län thi̱n ni wän ni Yɛn Makuac Mut jɛn cɛ jɛ woc cɛ gatdan ni Thoi Cany Riat jɛn cɛ jɛ lath gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn ben a lɛ wä lätdɛ kä thi̱n kä South Sudan. Jɛn cɛ gua̱a̱th inan ala security affair and national security affair. Jɛn cɛ jɛ woc cɛ jɛ gua̱a̱dɛ jɛn cɛ jɛ ka̱m gat mi la cɔal i̱ Maduɔt Dut. Jɛ ram inan in dɔ̱ŋ cɛ lath kä security advisor kä la muktab inan, la muktab kuäär inan kiɛ ram inan in dɔ̱ŋ bi kuäär ɛ lueek kɛ ta̱a̱ inan in dɔ̱ŋ wek kɛ jɛ kä nyin kɛ tin kɔn in dɔ̱ŋ lätdɛ rɛy muktab ädɛ. Jɛn cɛ ku ram mi dɔ̱diɛn bä gat mi la cɔal i̱ Kawaja jɛn cɛ jɛ nyɔk kɛ mi woc ɛ jɛ. Jɛn cɛ woc kä under secretary kä Minister of Trade and Industry. Jɛn cɛ gua̱a̱dɛ jɛn cɛ jɛ moc kɛ gat mi la cɔal i̱ Acir John Maŋa̱t. Yɛ ram mi nan in dɔ̱ŋ cɛ la gua̱a̱dɛ ɛn gua̱a̱ Kawaja jɛn cɛ jɛ ka̱m gat mi la cɔal i̱ Acir John Maŋa̱t ɛ jɛ ram mi nan bi lät kä under secretary nan in la minister kä Trade and Industry. Lätdɛ mɛ ɛ latdɛ ca la̱th yaŋ ɛ kumɛ mi nan in dɔ̱ŋ te kä Juba min bo̱o̱th kɛ President a Republic of South Sudan. Ɛn bi dee kɛ ka̱m yɛn ni kɛ gua̱a̱th ɛ thiaŋ ɛ dan ɛ lat kɛ rɔ̱diɛn kiɛ kɛ gua̱a̱th wä ruɔ̱n. Jɛn ɛ jɛn ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ cä la̱r yɛ ɣöö nɛnɛ canɛ tekɛ technical problem kä studio. Latdɛ mɛ ca jɛ la̱th yaŋ ɛ kuäär ni President Salva Kiir. Jɛn ci UN Security Council nyuur kɛ ta̱a̱ ɛnan in dɔ̱ŋ tekɛ dec ni kɛ kä South Sudan. Jɛn kɛ ɣöö kɛn ca kɛ la̱th thi̱n ɛ kɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ta̱a̱ ɛnan ɛ lat kɛ ni nyinkiɛn. Jɛn ca kɛ ɣöö nyik kɛ nyuur kä New York kɛ gua̱a̱th ɛ pan ɛ lat kɛ jɛ kɛn ni guɛy kɛ ta̱a̱ ɛnan dɔ̱ŋ dee lät ni nyin South Sudan ɛ kɛn kiɛ nɛy tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ te rɛy dhuaar kä South Sudan. Jɛn cikɛ nyuur kä ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ba UN in nan ɛ te kä South Sudan kiɛ nɛɛkiɛn ɛ kɔn ɛ kɛn ba kɛ nyɔk kɛ muɔ̱c. Ni̱n da̱ŋ bäŋuan ti dɔ̱ŋ ba kɛ ŋuɔ̱t rɛy South Sudan tekɛ lät ɛ la ɣöö kukɛ operate. Yɛ guɛy kɛ tin diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ lat kɛ kä South Sudan. Ɛ kɛn ɛ kɛn bikɛ wä thuɔ̱k kɛ ni̱n da̱ŋ bäŋuan kɛ cäŋ kä 9 kä pay in 5diɛn kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Ɛ kɛn ɛ ba ta̱a̱dɛ ba jɛ la wä nyɔk kɛ guɛy ɛ kɛn kɛ ta̱a̱ ɛnan ɛ dɔ̱ŋ ba la wä nyɔk kɛ mi naŋ kɛ jɛ nhiam. Nya ɛmɛ jɛn ca jɛ lat ɛ UN Security Council ɛnan ɛn dɔ̱ŋ kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kiɛ gua̱a̱th ɛnan ɛ la lat kɛ nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n thi̱n ɛ kɛn. Kɛ gua̱a̱th ɛ pan ci nɛy tin kɔn la cɔal i̱ SPLM-IO kɛnɛ SSPDF cikɛ nyieny kä Maiwut County kä Pagak Payam kɛ cäŋ ɛ pan ɛ dan ɛ ci wä. Jɛn pan dee kɛ kam yɛ kä kɔn pan thilɛ nɛy detail ti gɔw kɛ ɣöö mi kän news mi gɔaa mi kän ɛ ben. Gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ciɛ gua̱a̱th ka̱a̱cni kiɛ ciɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee yɛ lat mi ci muath thuɔ̱k. Jɛn cikɛ nyieny ɛ gua̱a̱th mi pan kä ca ji̱ SPLM-IO kɛn ca kɛ juɔc kä border Ethiopia. Gua̱a̱th ɛ pan ɛ ca kɛ juɔc thi̱n kɛn ci ji̱ nɛy tin kɔn ɛ la kuäär inan ɛ la käp lar ɛ warɛdak kä Ethiopia. Jɛn cɛ bä raar kɛ thuɔrbilɛ kɛ nɛɛkɛ ala ɣöö bɛ kumɛ mi nan ɛ la kumɛ SSPDF bɛ jɛ bɛ luɔc jɔk jɛn ka̱n ɛ nhök jɛ. Ca jɛ moc kɛ kɛɛl mɛ ca la puɔ̱nydɛ ɛn ɣöö jɛn ja tëëkä ca thuɔrbilɛ nan la thuɔrbilɛ jɛn ca jɛ naŋ ɛ SSPDF. Ɛn dan in ci SPLM-IO wä juɔc kä border Ethiopia. A lär mɛ ɛn täämɛ jɛn ɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ tekɛ kɛ kä border kiɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛn ji̱ thiääk ɛ tɔ̱tɔ̱. Jɛn liŋɛ ni kɛn kärɔɔdiɛn bä caap ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ Maiwut ciɛ tekɛ Pagak Payam. Ɣän bi nɛ yɛ la lär kä ti bi̱i̱nikun ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn. Kuɛ ja̱l ɛnan ɛ la ja̱l ɛnan ɛ jäl kɛ yɛ kam border da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ kuɛ jɛ ti̱et ɛ walɛ. Wëë wä rɛy juɔkä nɛmɛ amäni wëë ci kum ni da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ cikɛ nyuur. Ca ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kam border da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ ca jɛ rialikä ɛ kɛn. Ci US ambassador to South Sudan lär ka̱m raar kɛ cäŋ a walɛ kiɛ pan kɛ thiaŋ la̱rä jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ jɛn nɛy tin kɔn ca yian kä South Sudan ti la opposition leader ni IO. Including gua̱n gandan ni gan Macar Teny Dhurgon ɛ jɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ jɛn ba jɛ lony. Kä thiec jɛn amäni nɛy tin kɔn diaal tin kɔn ti la nɛɛkɛ tëë ca yian kɛ jɛ kɛɛl kä South Sudan kä city capital Juba. Larɛ jɛ ɣöö kɛ nɛy ti ciekɛ ti̱ti̱ bia kɛ lony kä bia loc mal lä kɛ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn ma bia ta̱a̱ ɛnan ɛn dɔ̱ŋ bi tekɛ dhɔrun kiɛ South Sudan. Jɛn bia rɔɔdun päl kä rɛydɛ kä bia ŋuɔ̱t kɛ mi bia rɔɔdun guɔ̱ɔ̱r. A lar ɛmɛ ca jɛ lat ɛ ambassador to South Sudan ni Michael J Adler. Jɛn ca ruac ɛmɛ cɛ jɛ lat kɛ ɣöö larɛ jɛ ɣöö nɛnɛ jɛn puɔ̱nydɛ ba gat Macar ba lony kɛnɛ nɛy tin kɔn ca yian ti la SPLM-IO leaders ti kɔn tekɛ jɛ kɛɛl. Larɛ jɛ bä ɣöö nɛnɛ ɛn Michael J, larɛ jɛ ɣöö yɛn bia rɔɔdun päl kä bia loc malä ɛ jɛn bi South Sudan bɛ kulɛ cuɔ̱ŋ ala wec mi gɔaa. Mi bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kiɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ba jɛ kulɛ nhɔk ɛ kɛn. A riet ɛmɛ latdɛ ɣöö mi la cɔali Ambassador Michael J Adler. Kɛ gua̱a̱th ɛ wä ruɔ̱n kɛ run waŋ jɛn ni kɛ thaa 5 ni bakä ni kɛ thaa 6 ni kɛ thaa 6 jɛn ci ko̱r cɛ nyieny kä dhɔr la cɔali Warrap State kä Tonj North kä Tonj South County. Gua̱a̱th ɛnan nyieny ɛ thi̱n jɛn ɛ dhɔr mi la cɔali Amuɔk Aŋɔ Payam. Kä Tonj North South County, kä Tonj South County kä Warrap State. Jɛn in dhɔr ɛmɔ mi nyieny Kuoth thi̱n jɛn ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn ɛ tɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ta̱a̱ ɛnan dɔ̱ŋ nyieny kɛ kɛ jɛn thil ram mi gɔaa mi dɔ̱ŋ ci tek kɛ ŋäc mi gɔaa ɣöö ŋu tɛ̈r kɛ mɔ. Kɛn community ni da̱ŋ rɛw ti kɔn ɛ nyieny ɛ community mëë ti la cɔal kä Apuɔk Ya̱a̱r kɛnɛ nɛy ti la cɔal i̱ Muɔɔk. Min tɛ̈r kɛ kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ɛ tɔ̱ jɛn in täämɛ jɛn ca jɛ ŋäc ka̱n luɔtdɛ ka̱n ɛn ɛ ŋa̱c. Nɛy ti kɔn ɛ la thultanin kiɛ kua̱r ɛ kɔn ɛ te kä Tonj South County ka go̱rä dɛ kä ba jɛ la nɛy tin kɔn ti la ji̱ media tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ la lat kɛ news ni kun kä media kä South Sudan kɛɛliw. Ruac ɛmɛ jɛn ca jɛ lat ɛ Sultan ni Maker Ci Yoy. Jɛ ram ɛnan ɛ dɔ̱ŋ tekɛ gua̱a̱th ɛmi kiɛ jɛ ram ɛnan ɛ dɔ̱ŋ tekɛ area nan dɔ̱ŋ nyieny na thi̱n. Larɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ɛ Maker Mayuc, larɛ jɛ ɣöö kɛ nɛy tin kɔn ɛ nyieny. Jɛn thilɛ jɛ malumɛ kiɛ lär mi dɔ̱ŋ derɛ lar naath ɛn täämɛ kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ. Ŋuɔ̱t ɛn täämɛ jɛn ka thi̱n ɛ wi̱n ɛmi mi wa luɔtdɛ wa yɛ jiäk kɛn. Ba jɛ wä la na kiɛ ba jɛ nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ kɔn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ bä ka̱m yɛ walɛ ɣän gatdun i̱ Biɛl Jɔt bi la no̱ŋ yɛ thuk lät i̱ gɔw kä Manuel Dial TV nan ti kä Cairo. Banɛ rɔ̱dan wä nyɔk kɛ jiäk kɛ jɛn cäŋ a bi ben ni ruun a mi wä Kuoth a wä nhɔk kɛ wä banɛ kɛɛr kɛ mal. Banɛ lär kɔn wä nyɔk kɛ li̱eŋ kɛ jɛn thaak ɛnan dɔ̱ŋ la li̱eŋ kɔn kɛ kɛ cäŋ däär. Ku la thaa 12 kɛ North Africa, ku la thaa 1 kɛ East Africa local time. Ba jɛ ŋa̱c bä wen ɛnɛ Manuel Dial TV ɛn täämɛ jɛn cɛ tekɛ gua̱th ti ŋuan dɔ̱ŋ bɛ operate thi̱n kiɛ dɔ̱ŋ. Bi nɛy ti ŋuan kɛn bikɛ ruac thi̱n ɛn täämɛ jɛn cɛ tekɛ gua̱a̱th kä Gambela mi dɔ̱ŋ bia news bä biakɛ liŋ thi̱n kiɛ lääri. Jɛn ɛ kɛ ram kɛl bä mi dɔ̱ŋ tekä rɛy dhɔaaran kä Greater Lou ɛn täämɛ. Jɛn ɛ gat kɛl bä mi dɔ̱ŋ bi operate bä ɛ wen mi kiɛ dɔ̱ŋ bɛ lääri. Ba ka lat ɛ thun ɛ thiak kɛ dɔ̱ŋ bi nɛy tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ tekɛ wen mi. Ba lääri diaal banɛ kɛ cu liŋ gua̱thni kɔn diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱n Jinub Sudan kɛɛliw. Ɣän dämuɔrun i̱ Biɛl Jɔt Dup kä Manuel Dial TV nan tekä Cairo bärɛ ku ga̱raar banɛ jɛ kɛ gua̱a̱th ɛ bee mɔ i̱ ruun kɛ cäŋ däär. Ta̱yɛ kɛ mal.